Peb tus noog dim na, tus noog peb yuav coj mus cuab cuab dim yom. Dim rau saum ntoo saud ntshe txhom tsis laij lauj. Tus noog dim os, txhom puas laij? Dim peb twg os? Txhom tsis laij los? Dim peb puag saum qaum tsev. Tus no tus kwb nqa pem nkawd los yog? Tus noog dim na. Tus no tus kwb nqa pem, tsis ne, peb tus phauj nkawd tus tub tus nqa pem tus npawg Pov Hwm yog npwb na, mus nqa pem thaj pem los na. Tus no dim peb puag saud na tus no. Peb puag saum qaum tsev saud. Tus no nyob puag saum no, tus no mus taw ncuav. Nyob puag saum no, pom tseeb kawg li. Thov zam txim cov phooj ywg. Pais puag saum no lauj, tus no wb kuj muaj, yug peb tug thiab tab sis mas nws tsis tau zoo cuab li tus no yom. Tus no wb nqa pem thaj los tus no tseem dim thiab. Dim puag saum no lauj. Tej lam txhom tsis laij xwb tus no. Tus me nyuam, yug tus me nyuam los mus laus kuj tshua qus thiab yom. Pliag thiab txhom puas laij cas na, tus no coj mus cuab cuab mas nws paub tos cov qus kawg na tus noog na. Tswv mus muab kab es pov pov rau kom nws nqis los. Muab kab ntxias ntxias los. Puag ta nws tsaws puag saum tsob ntoo saum na. Puag ta nws tsaws saum tsob ntoo no tab sis mas muab txhom ces nws cia ya los tsaws ntawm qaum tsev no. Kuj seej thiab yom, yug thaum me nyuam mos ab los ces me nyuam me me los ces seej na. Txhom puas laij cas li nws ya los qis. Ces pliag wb txhom txhom puas laij, tus noob txhom txhom puas laij. Npawg, koj tus noog tawm. Tus no wb nqa pem tus npawg los xwb na. Npawg tus noog no wb nqa coj los ces nag hmo los nag ces kuj tsis laib cuab yom, ces hnub no muab nqa los tsev no hais tias dim los na. Kawg lam txhob muab khwb, koj tswb mus nqa tawb no los rau, mas nqa kab ntxiag. Npawg, koj tus noog dim, cia txhom ib pliag no thiab txhom puas laij na. Koj pom los koj los saib txhom thiab txhom puas laij cas na. Txhom laij kiag na. Nws ya los tsaws av ces muab txhom laij na. Txhom laij kiag, ya los tsaws av na. Peb saib cov noog na. Cov noog cov no na, cov no txhom laij na, tus no na. Tus no tus zoo cuab tshaj plaws, wb nqa tus npawg los. Rau txhom laij seej seej. No khav khav no. No txawj txaij. Tus no tus, cov no mus taw ncuav. Ob tug, tus no ib co kaw sab nram qab tsev ntawd. Peb saib, peb saib na yom. Kuj yug ib tug liab dawb no xwb yom. Ntiav dawb no cov no na. Tus diab no quaj kawg nkaus, tus diab no zoo nkauj kawg na, diab dawb diab thawj. Yus noog los yus nquab tib si na, yus noog coob kawg na. Ib tug yog tus pub saum no na yom, tus no yog dab laug na, tus no yog yuav pug pem Hoob Thaj los na yom. Tus no noog dab laug na, no na. Quaj kawg, tab sis no cov plaub, nws hlav plaub, hlav plaub tag nws tsis tshua quaj na. Tus dab laug. No tus noog dab laug, no na tus noog dab laug. Quaj quaj kawg na, ob nus ib quaj kawg tab sis cov plaub nws plhis tas nws tsis tshua quaj na. Tus no tus noog dab laug na, quaj tau kho siab kawg tus noog dab laug no. Quaj tau kho siab kawg na, cov noog dab laug no. Tus no tus puag ta dim na, wb yug peb tug noog nkaus. Ib tug no, tus no, cov noog daj daj no, cov noog daj no yug nyuaj kawg, cov mus tawv ncuav no tshaj plaws mas noj tsis noj qhuav na. Ib tug tus pem no, tus pem no zoo cuab tshaj plaws, cov qus tuaj ces nws paub tos qus tshaj plaws na cov no. Ho tus no tsis tshua paub tus no. Cov qus tuaj nws tsis tshua paub khav, tsis tshua paub tos yom, tus pem no mas khav kawg na. Tus pem no, cov qus tuaj mas paub tos tiag tus pem no, tos zoo tshaj plaws na tus pem no. Ho tus mus txiv txaig no tsis zoo cuab tshaj plaws na tus no na. Tab sis tau khoom nqa mus cuab thiab tus no. Txawm tias muaj sij hawm nqa coj mus cuab na, tab sis mas tau khoom li. Tsuas cuab ob tug tawv ncuav xwb yom. Muaj sij hawm los mam coj pem cuab na, leej twg ho nyiam no los kuj ho sau ntawv tuaj, leej twg ho xav yug los hais qhia paub, cuab tau los ho mam tseg rau nej na yom. Leej twg ho nyiam no los kuj ho sau ntawv tuaj noog qhia, mus cuab tau los kuj mam tseg rau nej yug na, cov phooj ywg sawv daws na. Cov no mas kaj ntug kiag xwb, 4 moo 5 moo xwb twb quaj tsa yus sawv li na, cov noog no quaj quaj mus nkaus qaib qua thiab na.